Hare Krishna, Krishna Krishna. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna. Je Golokni Prem Dhon je Horinamni madhyome machaya malaya kwrwi kangal dukho daridro jotono mochon khainai, biswoni santini bagwi, rajyoni santini bagwi, chini elaka jate tangwi twiwi pholiwi jotoni bukhugo mini wali khaiwi chwng tongkwchang chakwchang tongmani twijak lok twijak khe tongmani jagai chwng Bhogoban Purushottom Bhogoban Sri Krishna chwng prarthana khlaio. Ei Horinamni madhyome chwng jate chini elaka santi wngthok, machaya malaya ta wngthok, bulai tulai ta wngthok, kwrak ta changthok, joto kichu twi juar ta thwngthok hinwi chwng Bhogoban dio prarthana khlaio. Ani bagwi chwng mano proti bosor Surya Sudurmo Mahotsav, Horinamni ekta mahotsav chwng palon khlaio. Taklai 26tomo, 27tomo ha, khali chwng 28tomo khlaio. Kaisa kaisa pohor barwi thamano. Bono aje elakani okra chakra, bono chwng jati dhormo borno nirbiseshe, jar pat dhormo borno nirbiseshe, joto somprodayni borok, kono Hindu ya, kono Muslim ya, kono Christian ya, kono Buddhist ya, joto bai khana mano, Horinamni ongshogrohon khlai mano, boni loge loge, chini loge loge bo jate Ishwarni deiyo prarthana khlaithok, chini desh deiyo shanti tongthok, prithibi deiyo shanti tongthok, raja bai raja rok juddo ta wngthok, chini Tripura bo tongkwchang chakwchang rangchakni maikhuk bakthok, chini elaka bo suk bai tongthok hinwi chwng Bhogoban bai prarthana khlai Ishwarno chini. O mwtai ki luku twi tongo na? Abo bortoman kaisa no twi tongo, bo tabuk chini logi kwrwi ha. Chini Rebati Mohan Tripura, bo seman 2021 22 dino bo Brindabon prapti wngha. Bo kaisa logi kwrwi. Chwng mano tei je chwngmani onek burisi bura rok chini buiragi rok kwrwi ha tabuk. Bo joto Brindabon prapti wngkha. Kaisa tabuk bini bwsa bwtwi songthai tongnai rok. Boni je porompora no twiwi chwng tongo. Aswk wngkha. Hwnkhe tabuk hwnkhe arai to dal bidal mwtai tongo. Abo wngkha Radha Krishna. Radha Krishna. Radha Krishna mwtai, emon ekta mwtai. Bono mwtai himya. Je Lokhi, Saraswati, Kartik, Ganesh, Durga, bono mwtai himano. Kintu, bono naidi. Kintu bo Mahadev mwtai lai, Mahadev. Debadi Dev, Devni Moha, Sandhi bisi kalai Moha Jog Dev. Tar mane Mahadev. Hingke Mahadev ni tei kisa bumung tongo Maheshwar. Moha Jog Ishwar. Sandhi bisi kalai, amo nang Maheshwar. Kintu Bhogoban, Poromeshwar Bhogoban. Ishwar, Poromeshwar, Ishwar, Maheshwar, Poromeshwar. Ishwar hwnkhe kaisa wngmano. Maheshwar jemon Mahadev. Abar Poromeshwar Bhogoban no Purushottom Sri Krishna Bhogoban, Krishna kintu mwtaiya, Odishwar. Bono no Sanaton. Aboni bagwi chwng bini porompora no twiwi. Sasa sasa ora anondo phurti khaiwi. Je phano phano bini prasad no charwgwi, bono santi khaiwi, ei Horinamni madhyome. Chwng borok ni besi swrwnglaio, naidi tabuk chini somaj. Chini ei Horinam lahalai, Krishnani mondir tai pujo halai. Mungsi ebani bini je ekta gun tongo, bo chok nungya, mangso chaiya, juari wngya. Aswk baino ang kha khalaio, ei Horinamni madhyome, jodi jekono somprodai, jekono jati palon khalaio, ei koli jug daini kilesoni mukto mannai. Chini Tiprasa orai porai nang tongo. Kintu bini kok khana halai, chwng chok nungya, rang thungya, kwrak chaya, deni chaya, Krishna bhokto kono dino rang bo thungya, chok bo nungya, mangso bo chaya. Jotono naio priti, prem, bhalobasa. Bini madhyome chwng, ei Horinamni madhyome chini jatino dophano mwthang manaino bo chwng kha khalaio. Kintu jotoni chubachu nango. Ang kaisa mano kaisa mano. Raja, dara chanai rokno, tas thunai rokno, police bai romjago, aphano bo yakarya. Kintu umuni madhyome, Horinamni madhyome, police kaisa nangya, apne apne yakar khalai. Bo thaio palaijagwi tong? Ha? Bo jagao palaijagwi tong? Omo de, jai chwng tabuk iri kaisa no. Hingke chwng masi waisa, protek purnima chwng hori seba khalaio. Acha, o. O bwrwi ni dogan. Bwrwi ni dogan, o jagao palaijagwi.